Moje Leiwerle Goeten, mein Numm ass Jerome Luling, an lo léiere ma e bësse Letzebäierch. Haut ma eng Übung vum Miriam, vielmals merci Miriam fir deng Hëllef, an mir schwätzen iwwer d'Vierdeeler an d'Nodeeler vun enger Wuning. Kirch an Gemeng sinn nobäi, dat se Vierdeel, nobäi, tout près. De Loyer ass héich, also Nodeel. De Quartier ass rouech, dat se Vierdeel. Et gëtt net vill Butiker, dat se Nodeel. D'Appartement ass bëllech, dat se Vierdeel. D'Opere si ganz sympathisch, dat ass och e Vierdeel. Et ass vill Comedy an der Stroos, dat ass net gut, dat ass e Nodeel. Et gëtt vill Freizeitaktivitéiten, dat ass e Vierdeel. Et gëtt vill Restauranten an der Gegend, dat ass och e Vierdeel. D'Appartement ass aal an net renovéiert, dat ass dann e Nodeel. Et gëtt Parkplaze virunter Dir, ja, dat ass e Vierdeel. D'Appartement oder d'Haus ass weit vun der Stadt, ich so mal, dat ass e Nodeel. Et gëtt ke Parking, dat ass e Nodeel. Et gëtt ke Lift, dat is ganz sicher e Nodeel. D'Haus huet ke Gart, ja, de Vierdeel ass da brauch net am Gart ze schaffen, mit de Nodeel ass Gart ass schein und kann sech am Gart erhoelen. Dofir fir mech ass dat e Nodeel. Ich kann zu Fuß schaffen gehen, ja, dat ist ja ganz klar e Vierdeel. Et gëtt keng Spielplatz für Kanner, oh, dat ist net gut, dat ist e Nodeel. Et gëtt gut Bus- an Zugverbindungen, dat ass e Vierdeel. Nopere reklaméiere fir alles, dat ist net gut, dat ist e Nodeel. Voilà. Hei hummer se all. Manch bisschen mi Platz, dass man auch alles gut gelesen kriegen. So. Man hat schon mal gespannt, ob das auch alles so richtig ist. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, 1, 2, 3. Bravo! Alles richtig. Wiederholen wir einkehr. Kirch an Gemeng sind nobäi. De Quartier ass rouech. Et gëtt gut Bus- an Zugverbindungen. D'Appartement ass bëllech. D'Opere si ganz sympathisch. Et gëtt vill Freizeitaktivitéiten. Et gëtt vill Restauranten an der Gegend. Et gëtt Parkplaze virunter Dir. Ich kann zu Fuß schaffen gehen. Und da kommen wir bei Nodeler. De Loyer ass héich. Et gëtt net vill Butiker. D'Opere reklaméiere fir alles. D'Appartement ass aal an net renovéiert. Et ass vill Comedy an der Stroos. Et gëtt keng Spielplatz fir d'Kanner. D'Appartement oder d'Haus ass weit vun der Stadt. Et gëtt ke Parking. Et gëtt ke Lift. D'Haus huet ke Gart. An dat waret och schon nees. Nach viel méi so Übungen fand op ménger Internetseite exercice.lu, Theorie dazu fand op grammaire.lu, ich sinn noch op Facebook, an op YouTube, an die Bücher mat denen ich de Sendungen preparieren, Wärmtabellen op Lützeburgisch an 170 Witzer op Lützeburgisch.
Vielmals merci für Ihre Aufmerksamkeit, bis hoffentlich geschwind. Au revoir.